APHLC asai hempia longpen ajoy inghi kilun ponalun kimi kapa release ya phan APHLC ame phuje ai kathar IAS reader pensi hirjume hangpidunsi ove kimi kedo anpu ajoy inghi pen kilunalun aruni phai sirkep ningkan surihini rank rakethom porphai truck pen YouTube along pen release pon ik etlo APHLC asai hempia long Craner keblum bajong constituency central youth wing pen chepatir piponsi ajoy inghi kilun ponalun lun kimi ka release ya phan APHLC President J.I. Kathar Lapen, Craner Keblum Bajonga President Rajen Timung, Banghini Aphan Amana Peng Pencho Paponsi, Ove Kimi Kedo Anpu, Kilun Panalun, YouTube along Parilis Ponlo. Ake hai APHLC a President Pen Lun Kimi Kang Polam Thea Puthakta, Karbi Anglong Arat Aphan Than Pachini Pon. Labang so Lun Kiluna Bang, Ajoy Ing Hilapen, YouTube along Lun Arju Ikji Pulote, Ajoy Mix Pule Ri Iklong Te, Arju Iklong Po. Labang solun karjulong pen ili inglong aso kedo an riso ejang kedo anta methang long rilong pat lapen ekhe aphan ali plang ipopusi hirjume hang pisi labang so lun kimi release ponlo. News report Karbi Anglong News Channel. Pemi kedo an wang pernon kache song aklam APHLC ahong jai pen kache song pangtang nang Arni sirkep Arni 2023 Arni si ojoy inhi ake hai alangli lun kaselam tekser la pen ki lun da tekser alangli pini aku ovi kemi ke doan walun pinchong lo selam lo recorded lo la pen pini release lo la pen pini amatsi YouTube along pedam po la pen morning ang samen ka arjulong po possible la salun nilita arjulong lo jersu mesen la pen alun da jumesen la pen rata tu owe kimi tum phan an owe kimi tum phan an kang thur je phan kabor i lage misen alam la pen ing thuri po sining kel la bang salun pen jo itum karbi atum angbong ke lun pen dame ke kan pen dame ke tok pen dame elam pen dame munit tum han kapachini nangi do pikla la bang itum han nangi pu ke tok det textbook alom ke tok det ke kam ke the lage ili ing next soi ti tia phante lage emethang matha it nang ji athima textbook along ne tum da porhe long lo school along si nang than lo oka do phola mikir okora nagale tera la salam lage non neli si ganing ye thu lo seta abidong ke neli la pen chong da li lage ohomia tum si ke tok lo lage la pen ake tok ta yerding o lo ha 1950 malom si ke tok la bang so lo ke than 1960 malom anta la bang salam than bom la possible school along nante lage lam so gali itum the dung lam lage la pen ako pu 2007 anikan army itum ta pu thu Karbi Anglong ai kachini neta akeli thu pik pa ko pu thu le lo la sil anta ilining sodung nang ipo bangali halaki puatum la pen ke to atum bhan le ning sodung nang ipo ali ilining keso it nang ya bangke ko pe posi la son ma ante la bang so kachini ne ke Karbi Anglong pen pa vedet nang ku si ilitung ma tha it nang ya lam si la non lun pen name lam pen name ke kan name de ke tok pen name meeting ke do pen name kapachini kam claim bom lage me pik alam lo la si ojoy ing hi aphandai li tum churol West Karbi Anglong Congress I District Committee atumpen XCM KAC Hauraghat XMLA Joyram Ingleng aphan welcoming and felicitation ajai mekedeng Nijang Karbi Anglong kaparlo lakhaner kep dong kamukam Congress I asai hemalong West Karbi Anglong Congress I atum XCM KAC Dipu XMLA Joyram Ingleng aphan welcoming and felicitation ajai mekdeng pon India adang pi kachari bom BJP party along pen XMLA Hauraghat pen Karjabdun Joyram Ingleng BJP ar pu pen chethansi Congress I along chepa ogdun
Bangso jok arwache kloni pioneer kep arni dongkamukam Congress ai asai hemalong manpeng pen archupon. Lapen mechari pon West Karbi Anglong Congress ame pusing teron pensi mechari pon along abarim EM Elis ing TP Agustin ing hi chatra teron kareng phangchopi lapen manpeng ke theki dingatum chetong dun pen mayor di chipi dun rinti. Labang some along abarim MLA pen kaning jepon ke BJP a party atum ke dhorom pathepik lapen aron rekam ke claim aning hangpik lapen corruption asai claim aning hangpik la so join si BJP a party che osi puthat Congress along chepa okthulo lapen ke wangja por Congress si sarkar chari thuvek popusi ning jepon lapen ke wangji MP election of Harmando desang se pen kam ke claim ja phansi chisik pon lopusi pherang ke theng no ning jepon Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. ini actually terjuran bank tarik jitu bola district congress on join the rafi congress on join the rafi news tekno bonga gam khale lakai kum tekno congress on cheri chijena to monta district along hospital ko chilo pende ta koi tum ala bulakat ar dergaon hospital dergaon itu ke kan pen ekdom kai se bang congress on chika ala so ini ala grup ko ya al nusil congress nasi non bang ni ki bui bang ko je alang de experience ama ini ya ta itu alang ni apang council long congress cari vote chairman da claim lo alang taso bi CM da claim lo alang taso bi aku kene da orang kata BJP election asin lima tak alang di jadi amuni do council amuni do milicini bukajan pada amuni do orang kata nak itu di kuasa kan les kar bilang kan em lo kot do ui pusin asi di TP sekian berapa form pakai sekarang MP election MP home MLA home Karbi Students Association KSA pen anti-drugs awareness a program kedengpon. Nijang Karbi Anglong kaparlo Rongkhang constituency arlo arwache kloni pioneer kep arni Satgaon KSA branch pen anti-drugs awareness a program dengpon. Non malom kaphere mimi arta ki jumla pen school kacharli auso maraphan raki ke chopen kapajok jiaphan Karbi lo charli asong atumpen Ongdung school students atum pen KSA Satgaon branch atum anti-drugs awareness a program dengpon. Bangso awareness a program ke dengpon nang koke. Rongarlo ke do arat mate arta kijum atumaphan okpran pen kahinu kapavidejia phansi Satgaon KSA branch pen patir piponsi anti-drugs awareness a program dengpon nang koklo. Lapen Ongdung school students atum pen rally dengpon si ing samjin pen program pachunpon. Lapen eprang kewangji arni an pusitami anti-drugs aputha kapavidejia phan un an pen kai keta KSA pen arjap thipji pusi pherang ke theng no ning jepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. dia kemang masih labang society yang labang seputar opini ni tum Karbilo Charlie strong in pen ladak Satgaon branch committee tum ben patu ki konti chijang Satgaon ani tialo tum labang so anti drugs awareness labang so program deng pono athema kopi posi tu ke deng ponang kok logo bangke lake nona lom je litum dak ituma society long je kaheno ason ang theklong sin litum lahai anti drugs hormone ke chopen lapuson kaheno puchini sin itum labangke rat phan ke tham je lahai hormu ke kaheno je lahai hormu rimre de nangji pusi pini ja samet pen nitum labang so mai bang ke teng polo lapen pini labang so long pen nitum pachini kang tung je Karbi Anglong ra do an phan je pini ani bang ke litum akheno hormu je tum Karbi Anglong long tame lason nang dopiglo lason nang dopiga jo itum Karbi ari so eja tum tame penangan akheno hormu labuson drugs pen chenglo ganja pen chenglo kaprek hor sor ki jun biri kemong pha pen chenglo labuson si kachung munak son ongmunak lo lasi nitum Karbilo Charlie song hin ben ki puji bangke je lahai akheno hin ke cho ba drugs ke cho hin jong si ke me ulo pulo tangte
lake madu ta la son si che pate rong ko jingbai rong ko lake itu munit ke pilo lo si chang related ko lake drugs ke chosi chi hung rong ko lasi la so po dange heno pusi piniani nilitum la bangso program mange dengna ko lo la penitum arjulo de sat gaw alom same inu taini ari so janga tum mange la hai hormu ke cho kirim do pujarjo lasi pini nilitum la bangso minda ben la bangso hongjai ben pachini lo je nalitum pini pen bang chere no je dak sat gaw chot kali konama Karbi Anglong atoka no ke dan tum same je nalitum jongsi ke cho do ko pini pen jongsi nalitum tontelang pulotane pini la bangso hongjai pen nang tumanang chuni lo jongsi nalitum manang neblong pe cho nang neblong check ben pulotane ni tum nang tuman so dak man kang sai nang dengji Karbi Anglong Autonomous Council Department of Agriculture Ahinpen transplanting of hybrid summer paddy under RKVY NFSM 2023 Pupaman Ponsi KACEM Amar Singh Tiso Arideng Ahinpen Kapang Chengpon. Pini Phuluni Constituency Kaparlo Center Ahithia Dungkedo Department of Agriculture Along Lealong hybrid summer paddy under RKVY NFSM 2023 Aparman KAC Land and Revenue Agriculture In Charge EM Amar Singh Tiso Lakha Krainer Kep Hawar Kehat MLA Dorsing Rong Hanglapen Achor Sangpi Sabina Teron P KAC EM Kangbura Kilingatum Jalin Ponsi Soke E Ponsi Bangso Jai Me Kapang Chengpon Lapen Bangso Soke E along 40 bighas along le do pusi nilitum Pherangkia Thengno Than Nang Pachinidun Lapen Bangso along Soke E Jia Chilia Melake Hybrid PNPH 24 SAVA 127 NK 5251 Bangso along Hauraghat Circle Agriculture Development Officer Rajdeep Ingti VDC Chairman Dhoniram Ronghang Sangpi Sabina Teron P BJP Phuluni Mandal Committee Meipu Noren Belapen ki Ongdung Manpeng ke Duatum Chetongdun Phuluni Pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel Department of hybrid খেতি যিটো কুঠিয়া গোটেই বছৰ জোৰা ৰুব পৰা এই জাতীয় হয় গতিকে আমি এইবাৰ মোৰ নিজৰ পথাৰত এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকৰ সহায়ত তেওঁলোকৰ চেষ্টাত ধান ৰোপণ আদি আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু ই 90 দিন বা 100 দিন লাগি যাব সেইটোতে গতিকে এইটো পথাৰত আৰু এবাৰ খেতি কৰিবলৈ কাৰণে সুবিধা পাম গতিকে ভাল লাগিছে এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টসকলক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ Ceremonial distribution of financial assistance for scheme pen Kisukiun A pen Lo Charlie Osomaraphan Cheke Ronpon. Borsing Ronghang Auditorium Hall along ceremonial distribution of financial assistance CM Relief Fund 50 lakh MLA scheme nang kepale atengsi Ningkan Arjon scholarship lapen Keso Kachelang Atumaphan Chek Seta Ronpon Longbomlo. Lason si pinini phai sir kep arni setame kedam tangason thak thaksi pini lethot ta loke charli asomar lapen Keso Kachelang Atum bang pharo hini raner kep kebra hini aphan puthot chek ronpon longlo. Lapen Socheng Dhenta constituency bangke non ke bang jilang apor arni hot pon pen Socheng Dhenta ahavar setame pipa jerdam thupo. Lason si e prang ke bang jilang setame niliphan rata hirjume do bomlang pulote lason akam ke me rata phan pipa jerpon bom silang puta havar ke hat LAC MLA Dorsing Rong Hangpen Pherang ke angno ningjepon. Lapen bangso kipi kapaje rajai mek along aluhiaman penangka chetongdun KAAC Town and Country Planning EM Kangbura Kiling Land and Revenue EM Amar Singh Tiso Deputy Speaker Ajit Kumar De Lapen Penang An Man Peng Kido ke theki dingatum cherap chetodun pen bangso jai mek ing samjin pen pachun pon. Phuluni pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel. অধিক ছাত্ৰ ছাত্ৰী আৰু ৰোগীসকলক আমি আৰ্থিক সাহায্য দিবৰ কাৰণে সুবিধাবিলাক পাইছোঁ তাৰ ডক্টৰ ভেংকটেশ্বৰ শৰ্মা মই ৰাইজলৈ ধন্যবাদ কেদামতাং নিংকান 2021 dan 22 labangso ningkan hidup wok lu chal yo somara tu bhag lapente kisu kecelang kisu eng tangka maha kawi pen doai daru kisi namubi bang kutumhan kerap kepi payir dia phan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Hinpen MLA Kumbhan Ningkan Sekpen Lak Pokep Atangka CM Relief Fund Pen Pibonja Phanabang Awar Sainang Pido Tabang Soteng Pensi Nibi
ningkan ajon bonbon lo benon phong bangke jubirang ningkan order minggu sebenbais langsung ningkan tangka bangke pini si arni lo check distribution nasi nangkame tu peluang te kedamtang andingkan abangke bang haru kris sose logo jan jauh somar lapente si kecelang atau apa nama ram onlong lo lapen ke bangki ikan matang de pini ke bangke tak soceng kenta omosi padet pe si kecelang lapen de logo jan jauh somar tumpan bang paruni ra trokter ke brahini abang tumpan pini rompon lo lapen soceng kenta omosi apan ke ani ke prega ni si hokpon lo odak na bang Phuluni a hithialong chojor cholang asai hem kang pupon. Pini lakha krehini Phuluni constituency along Phuluni a hithialong chojor cholan asai hem agriculture department pen pipon si pini em kang bra kiling arideng pen ing pupon lo. Lapen non ke bang ji hithi rui pen ke jorlan pon long popusi em kang bra kiling pen ning jepon. Lason thak thak si non ke bang ji puthot asengkan setami kim rang pon thu bom lang pusi lam the paklang pon. Lapen pini labang sojai mekalong KAAC EM Kangbura Kiling, Phuluni Town Chairman Bidya Singh Ronghang, Phuluni Lems Chairman Bidya Singh Rongpi, Phuluni Center Town Convener Besang Hotum Chetongdun. Phuluni Pen Bidor Singh Terang, Karbi Anglong News Channel. Lasi Phuluni Muzar Long Agriculture Pen Hem Hum Yang Pi. Lasa hem mangke non ketang si pining lo. Lapen to bangke lam si hem ke wan tuju phangsi ni tum kabor i. Lasi non putra ning kang same hum ko bang nang le tuji. Asal hasil Phuluni Muzar Pateblo Fan bangke towat pen senglok asontin non kim hom lo lam si Pateblo i phan. Kita itu menit dukan gigi ning hang lo putna lam si menit ning hang tu ko lam si menit kam kem lo ko lam si tum tang kam ha. Lahai ka sing thura tuwa ka tung chelong po lapen bangke lahai hem puthak setami itu nge lahen lo imina government sudu imina si hem da wan bompo imina munit lang si dukan da binang po ano po ang itu mix survive to tangka maha itu menit ari deng yang si tangka doga lo bunte ano po itu menit lang si paprangi lasong tek lo lasi ini lasong agriculture hin masih itu malah hem na pilo lasi agriculture department koi pen hai mle mangmi to same nilihin ban local MEC bal kelian basi included lo lasi ini ge la so hem kampulo next abozar kan magan dak bang dukan babi fit to lan ban lamang